Raja Simanjorang. Na uli tulang. Didok simpul hami pasada tahi, boha ma boi ulaonta, ulaonta. Na uli raja nami, nunga mangarade hamu. Na uli ma tutu amangboru. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna na mangalehon gogo dohot tingki boi mandohoti ulaonta di bagasan sada on. Asa tektek mangula ni gondang, serser mangula ni tortor. Artia mula ni ari, sipahan sada mula ni bulan. Molo amanta raja naeng mangkatai, denggan ma mardalan, denggan padukunan. Pasahat hami ma tong. Mauliate ma tulang na burju, sabaris-baris ni gaja ma tutu di mula pangaloan. Molo dung marsuru ma tutu amanta raja, na ingkon ma ia pangaloan tu asa dapot nang ia pangaloan. Antong mangarade ma hamu raja nami, ro ma hami pasahat pinggan padukunan. Boru nami, pasahat ma amangboru. Jadi, mauliate ma amangboru, di pinggan padukunan naung pinasahatmuna tu hami, i ma pinggan pasu, pinggan na hot di hundulanna. Asa hot ma hita tong di partondonganta na marhula-hula marboru. Hot ma hita di adat dohot di uhum na tinonahon ompunta sijolo-jolo tubu. Hot ma parhorasan di hita, Tuhan Debata ma tong na mamasu-masu. Na marisihon parbue siribur-ribur, parbue pir, parbue santi, asa tu joloan on. Torop maribur ma pomparanta. Martangtang jala marjuara, santi madingin, santi matogu. Pir ma tondi madingin, horas ma tondi mangolu. Asi ma roha ni Tuhan, tu lelengna ma hita mangolu. Asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, uju-uju ma nang angka sinadongan. Adong di ginjangna demban tiar, napuran sirata bulung. Siatupon ni inanta soripada, sipasindak panaili, sipasuang hosa loja, di bibir do daina, alai di tolonan do tabona. Napuran ma i di Toba, demban do tong anggo di Angkola. Asi ma roha ni Tuhan tu joloan on, pajumpang pangamot ma di hita on angka silas ni roha. Asa napuran tano-tano, rangging ma siranggongan, molo tung pe badanta padao-dao dung mulak sian inganan on, tondinta ma na sai tongtong marsigomgoman. Ihut tusi dibaen ma muse ringgit sitio suara na tinopa ni pamarentanta. Sipalas roha ni amanta raja ma tong, sigohi ajuk ni inanta soripada. Asa martamba-tamba ma di hamu angka silas ni roha. Jala mardalan ma dohot denggan ulaonta di bagasan sadari on. Amangboru, opat ma dibaen hamu rupiana. Alani buaton nami ma tolu, asa tubu ma tong ngolu-ngolu. Pangido partingkian amangboru satongkin, asa hupasahat jo baju di pinggan padukunan on, tong do lah. On ma pinggan padukunan tu anggi doli pomparan ni ompunta si Raja Ina-ina. Si Raja Ina-ina. Horas. On ma pinggan padukunan tu pomparan ni ompunta Miralopa. Horas. Anggo na sasada on, surung-surung ni na mangkatahon ma tong. Hata ni natua-tua na mandok, nirurung pora-pora, na ngiuk do sibahu. Molo adong silas ni roha, une ma pamasukhon tu hali. Jadi, mauliate ma amangboru. Di pinggan padukunan naung pinasahatmuna tu hami. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan tu hita saluhutna. Tua ma tumpahon ni Amanta na martua Debata. Hata ni natua-tua na mandok, ogung sabangunan na niuluhon ni Amanta pargonsi. Nunga sahat hujalo hami pinggan padukunan. Mulak ma muse tu hamu gabe pinggan pangalusi. Alai sada ma rupiana amangboru, asa sada ma rohamuna di na mangalusi sungkun sisenan. Mauliate ma tutu di hamuna hulahula nami, raja Hutabarat. Na uli, amangboru. Poda ma tutu raja nami nang ompunta di angka ompunta sijolo-jolo tubu i. Sisogit-sogit nantong uhum siadapani agogo. Alai paias ma tulang na burju, na mandok dos nangkok na dok Tuhanta. Molo tung dipasahat raja i pe nuaeng tu hami pinggan pangalusi, hata ni natua-tua do i na mandok uhum sabaru tu hulahula ni pargonsi. Molo dung gok antong pinggan panungkunan, dalan manginsa sian raja ni panungkun, na ingkon maralus ma i tu marhite pinggan pangalusi. Dison pe raja nami, nunga tangkas dipasahat raja i tu hami pinggan pangalusi, marisihon ma i tu biaya sada. Asa sada ma hami antong di na mangalusi, sisa sian hamu hulahula nami. Mangido tingki hami raja nami, asa hutariashon ma hami pinggan pangalusi on di hami na marhahamaranggi. Ulaon hamu ma, amangboru. Songon i ma di hita na marhahamaranggi, gombaran ni Ompu Martanol Siriwariba. Tangkas do nuaeng dison dipajalo do pinggan pangalusi sian hulahulanta Raja Hutabarat. Molo tung ahu pe na manggajuti on, sian Tuhanta ma i ate. Molo tung ahu pe na mangalusi sisada ni hulahulanta, hata ni hita saluhutna manang-manang sian i. Mauliate ma tutu. Jadi songon i ma tulang na burju, tauduti ma pangkataionta. Na uli, amangboru. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala sidok holong ni rohana do na sai tongtong mangiring-iring hita di pardalanan ni ngolunta. Tarlumobi ma di partingkian on, di naung hipas hami sahat ro mandapothon hamu. Suang songon i hamu pe hipas do didapot hami. Pungu hita di antaran na bilang on, pangantaran ni anak, pangantaran ni boru on. Hundul hita di karosi na hot, asa hot ma panggabean, hot ma parhorasan di hita tumpahon ni Amanta na martua Debata. Amangboru, nunga tung tangkas hami bosur mangan indahan na las, sagat do manopot jumut na tabo. Jala so buat do uas nami minum aek sitio-tio na pinarade-muna. Didok natua-tua, disi do gandina, disi do gandona, disi do daina, disi do tabona, sirsir ancingna, hona do asomna. Asi ma roha ni Tuhan, dipasu-pasu ma sipanganon i, sai pamurnas ma i tu pamatang. Saudara tu bohi, sipasindak panaili, sipaneang holi-holi, jala sipadao hoi-hoi. Alai angkona, amangboru, sai jolo dinangnang do inna asa dinungnung, sai jolo pinangan do asa disungkun. Na manungkun ma hami di barita ni indahan masak, boa-boa ni lompan jumut na tabo, dohot hinatahon ni aek sitio-tio na taparsaulihon i. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, jala dia ma na nidokna? Didok boti ma, amangboru. Mauliate ma tutu di hamuna hulahula nami Raja Hutabarat. Tangan ma i tu botohon, ujungna i do jari-jari. Jari-jari sampulu sai sude do i nasian na manjadi. Andorang so pinungka nangkaningan i, tarlumobi ma i antong di na mangadopi raja ni hulahula. Tung denggan ma i bagi ngolu marsantabi, sampulu jari-jari pasampulu sadahon sipanganon. Raja nami, raja bolon, tulang na burju, tulang na basa. Atik tung dia nunga hurang lobi di angka panjangkon nami, di panomu-nomuon nami manang di panompaon nami, di na manomu-nomu haholongan na bongot marmatampak di huta nami on. Jumolo ma hami di na marsantabi, sampulu jari-jari nami pasampulu sadahon sipanganon nami. Tutu do sangap ni angka tulang, suang songon i nang di badia ni angka tulang nami. Raja nami, raja bolon, di naung manise hami nangkaning raja i, singkop di sipanganon na otik so sadia i. Dohonon nami ma tulang margonta dua, tung marbohori-hori. Ia godang sibulang-bulang, otik sipirti-pirti. Ia molo tung otik so sadia pe raja nami na boi tarpatupa hami, manumpak ma asi ma tu Amanta na martua Debata, dipasu-pasu sipanganon nang raja i. Asa marbohori-hori ia tung tu pardagingonta. Mangkorhon bisuk nang tu pingkiranta. Antong dohonon nami songon pandohan ni natua-tua. Asa sititi ma tutu sigompa, ulang-ulang pangarahutna. Otik so sadia pe raja nami na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma antong i anggo na manggohi pasu-pasuna. Alai tung saut antong songon tangiang na pinangido ni raja i, pamurnas situtu nami, ia marsaudara i tu sipasipali ma i tu sipanjang boli-boli. Antong dohonon nami ma raja nami songon pandohan ni natua-tua. Asa bangun ma antong na marhalto na dagata di robean. Horas ma tutu di raja i naung manganhon. Ia tu raja ni pasu-pasu na i naung marlompit ganti di hami pargellengmuna. Singkat ni na mangalehon. Ima tutu. Jadi naung manungkun ma tutu nangkaning raja i. Dia ma tutu laklakna, dia rongrongna, dia ma tutu hatana, dia nangkonna, tangkas ma hami raja nami marboa-boa. Ia anggo hatana tulang na burju, panggabean parhorasan, las do nangkaningan. Sidok boti ma tutu. Mauliate ma amangboru di boa-boamuna, panggabean parhorasan do hape hinatahonna. I do tutu, nai sai taparsinta di pardalanan di ngolunta on. Alani dohonon ma songon hata ni natua-tua, bagot na marhalto ma na niagatan di robean, horas ma hami na manganhon, martamba-tamba ma di hamu naung mangalean. Pinantikhon ma hujur di topi ni tapian, manang tu dia pe hamu mijur, disi ma dapotan angka parsaulian. Asa di nanga ni Siporing, di tongkap ni Tarabunga, tu sanggar mamporik, tu lubang pasatua, sinur ma pinahan, gabe ma nang niula, horas ma pardalan-dalan, mangomo ma nang angka partiga-tiga. Alai amangboru, martampuk bulung sihubit, margota bulung ni demban, marangkup do na uli, jala mardongan do angka na denggan, siampuk ma i songon na hundul, siudur ma i songon na mardalan, asa tangkas ma uju Purba, tangkasan uju Angkola, asa tangkas ma hita maduma, jala tangkasan ma hita mamora, tangkas ma amangborungku marboa-boa, asa adong sibegeon di sipareon dohot sipeopon di roha. Partingkian hupasahat tu amangboru. Mauliate ma tutu di hamu hula-hula nami Raja Hutagalung. Di na marpanangkasi ma tutu raja i, sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan, asa tangkas ma i tutu di Purba, tangkasan di Angkola, asa tangkas ma antong di Tarabunga, di tangkasan ma antong di na mamora. Di sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan raja nami, jotjot ma i parhorasan nami. Raja nami, raja bolon, tulang na burju. Ia di piga-piga ari naung salpu, di naung ro hami bongot mangalangka tu huta ni raja i, marnatampak di tonga bagas huta. I ma di na manariashon sangkap tali ni anakhonta, di na laho mamungka pardongan saripeon. Laos marlambok pusu do raja i di na manjangkon haroro nami, suang songon i di na mambagihon pangidoan nami, i ma di haroro nami na patua hata. Laos tabutu do raja nami di hatiha i ulaonta tu na marpusip na guru. Na manguduti i ma tulang na burju, di ulaonta di bagasan sadari on. Songon pandohan ni angka raja na bisuk panuturi na mandokkon, ia di hita bangso Batak na marhaporseaon tu Jahowa Debata na mian maringanan tinggal di tonga-tonga ni negaranta on. Tutu do i antong na gabe hamuliahan di angka na marsangkap na mamungka pardongan saripeon. Na parjolo ma i tulang na burju, manjalo pasu-pasu parbagasan sian Amanta na martua Debata. Nunga tung singkop be na sogot di partangkok ni mata ni ari. Di na hurang mangulhon hita ianakhonta i tu tonga bagas toru ni Tuhanta. Manjalo pasu-pasu pardongan saripeon sian tonga ni huria na badia i tu bagas joro ni Tuhanta marhite na hohom i. Ia na paduahon ma i raja nami, tarsurat ma i antong di administrasi ni pamarentanta, marhite angka surat-surat na pinakaluar ni panggomgomi ni bangsonta on. Ia na patoluhon ma i raja nami, na pasingkophon ma i antong hot sian dalan sihabatahon, tudos di angka adat dohot ruhut na pinungka ni ompunta sijolo jolo tubu, i ma adat dohot ruhut tu na mamungka pardongan saripeon. Laos di bagas partingkian na uli on ma i tulang na burju, di tonga ni parrajaon on ma i di tahi ni sangkap ni roha nami, naeng ro marsomba tu adopan ni raja i, manombahon somba ni adat somba ruhut nami, marhite sinamot ni boru ni raja i, naung ojak bani parumaen nami. Songon i ma raja nami, sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan i, laos i ma i naeng somba pangidoan nami na parjolo tu hamu raja nami Raja Hutagalung. Partingkian marangkup sahat ma tu raja i. Jadi mauliate ma amangboru, di boa-boamuna. Tingkos do amangboru na nidokmuna i. Di ari-ari naung salpu, nunga satahi hita. I ma taringot ianakhonta na naeng pajongjongkon sada sada pardongan saripeon. Di sadari on, di parnangkok ni mata ni ari, nunga taboan be nasida tu bagas joro ni Tuhanta, i ma na manjalo pasupasu pardongan saripeon sian naposo ni Tuhanta di gareja i. Jala nunga hot be pardongan saripeon nasida dipatik dohot diuhum na sian Tuhanta i. Pintapinta nami ma antong tu Amanta na martua Debata, marrongkap gabe, marrongkap mamora ma nasida, jala sahat ma tu na saur matua. Amangboru, taringot di pangidoanmuna i, apala di partingkian on ma hamu ro laho pasahathon somba ni adat, somba ni uhum, amangboru. Molo i do amangboru, nga tung las situtu rohanami umbegesa. Nga pitu lili nami, paualu junggia nami. Nga uli pe antong nipi nami na bodari, ai ro nama hamu laho manggohi hajut nami. Jala na pos do rohanami di hamu amangboru, pat ni gaja tu pat ni hora, anak ni raja do hamu. Jala pahompu ni na mora. Barita ni lampedang marga Bulung Bira, barita ni hamoraonmuna marga Siringoringo, nga tarsar sahat tu ujung dunia amangboru. Alani, godang ma pasahatonmuna amangboru, jojori hamu ma jadi, iga ma horbona, lombuna, godana, ranting ni mas, perak, dohot rupiana. Asa jolo hubege hami, andorang so hugabeon hami. Sidok boti ma amangboru. Mauliate ma tulang na burju. On ma hupusu pasahaton nami tu hamu hulahula nami na balu. Jadi patanggal di antong saluhut angka na dokdok sian apara nami dohot angka hamaduton na sulang sian ateate nami. Ai marlapok pusu do raja i manggabeon pangidoan nami. Asa tung di tonga ni mangajaran on hami pasahathon somba ni adat somba ni uhum nami. Laos tangkas do tutu nangkin nunga digorni raja i, dibilangbilang manang balga ni somba ni adat somba ni uhum nami. Piga godang ma tutu nangkin godana, piga godang horbona, lan dope dohot angka na asing. Toho ma i tutu tulang na burju. Di angka adat nang dohot hasongolan ni ompunta sijolojolo tubu i, rumangna do i di Toaru, angka ondeng nangkin na pinangido ni raja i. Alai tulang na burju, tu angka ari na parpudi on, patumbas hami Amanta na martua Debata. Dilehon do bisuk di hita habaluman. Tarlumobi ma i tu angka na manghobasi mangaradoti di tongatonga ni bangsonta. Nunga tung uli dipatupa nasida rupia na gabe do pangkeonta di angka ulaonta na mardalan i. Alani ma raja nami, hundul marsomba ma hami tulang, elek marpangidoan. Hombar somba ni adat somba ni uhum nami, asa tung sisahali mangelekhon ma hami raja nami, sisahali manombahon. Dipasada hami ma i marhite rupia na tinongos ni pamarentanta. Alai pos do hami raja i. Ianggo tung bilangbilang na sian pangidoan ni raja i, hot ma i raja nami di bilangbilangna, jala sumsum ma i di sumaksumakna. Songon i ma elek pangidoan nami na mangido, partingkian i marangkup sahat ma tu raja i. Mauliate ma amangboru. Andorang so alusi pangidoanmuna, ala torop do hami, asa pinasahat do pangkataion tu hami na mardongan tubu, boru, bere, raja ni dongan sahuta, tarlumobi di na laho mangido pangidoan sian horong ni hulahula dohot tulang nami. Na uli. Na uli, na uli. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta si Raja Hutagalung, boru, bere, songon i raja ni dongan sahuta. Nunga tangkas tabege pangidoan ni amangborunta Raja Siringoringo, somba ni adat, somba ni uhum, sinamot na gok na naeng sipasahaton nasida, dipasada ma di bagasan rupia na tinopa ni pamarentanta. Andorang so alusi sungkunsungkun ni amangborunta, partingkian pasahat hami ma jo tu hamu. Parjolo ma tu boru, boru, baen hamu alusmuna. Boru dohot bere, boru dohot bere. Marsada tahi ma hamu. Jadi kita boru bere, supaya boru bere. Mauliate ma di hamu boru nami. Alai molo adong na hurang annon, pintor hatop hamu tu ate ma di. Mangurupi hami, mauliate ma di hamu boru nami. Jadi, songon i ma di hamu, raja ni dongan sahuta nami. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Boha hita na marhata tubu, gabe pada kota. Adat tadi sejauh ma. Suang songon